ʻAe, aloha. Hui. Aloha Makana, pehea ʻoe? Paʻahana. ʻAe. ʻO ʻoe pehea? Maikaʻi, maikaʻi. Wā um ʻaina awakea. Oh, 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 ʻo ia nō, ʻo ia nō. Ua hoʻi kula ʻoe Kokoke i pono. Kauaʻi? ʻAe, ua hoʻi i Kauaʻi and pono wau kokoke e hoʻi i ka papa e hoʻomaka i ka papa. Akā mamake wau e komo i ka hui kamaʻilio no Clubhouse no laila I was like, Oh, pono e hoʻopaʻa i kekahi um alarm. He aha ka huaʻōlelo no alarm? E um kani kani uaki paha? Mm. Yeah. Kani kani uaki paha i koʻu manaʻo, ʻaʻole maopopo loa. ʻO wau ma ka mea, ʻo wau ma ka haku huaʻōlelo. Yeah. A laila, i nā lā a pau pono e hoʻā i kēlā kani, a laila ua poina nui ka hana like, Oh! Oh! No ke aha ke kani kēlā? Oh! Pono e komo i ka kēlā hālāwai a kēia mea. ʻO ia ʻo ia ʻano nō. ʻO kekahi manawa pono e inu i ka lāʻau, a kahi manawa poina nō. ʻAe. Hoʻā wau i kaʻu um kaʻu kelepona ka ua na mahalo hoʻi i kēia mea hoʻomanaʻo hou. Hoʻomanaʻo i ʻole e poina. Yeah, pehea ke anilā ma um Kauaʻi? Oh, ʻano nui ka ua, a laila pau ka ua. Nui ka makani, a laila ʻaʻohe makani. Like Oh, ʻo ia ʻano, Yeah, yeah. pā mai ka lā. A laila kokoke hele mai ka ua. ʻAno ʻokoʻa, akā ʻano anuanu ka ʻO makani. ia, ai ʻoe i uka? ʻAʻole. Ma Ma ai kai. ʻoe ma ma kai kahi e noho nei. Oh, yeah, ʻAe. so kēia lā nānā i ka you know, ka um ikaika hoʻi o ka makani. ʻAe, ikaika loa. I i noʻonoʻo wau, ʻo ia paha kokoke ka um makani ʻāmū no Anahola, akā kēlā makani ikaika loa. Oh, ikaika nō kēlā makani. Ah, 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 ah. E, ʻo ia nō. E, aloha mai kākou, Kama, Malia, pehea mini kākou? E, aloha na kākou. A, pehea nei. Maikaʻi wale nō. Pehea e ko Aotearoa mā? Ua mea, um, lele aku ʻo Malia i nehinei i Ao-, ʻaʻale, ʻaʻale i Aotearoa, i Guam. Oh, wow. Hafatai. ʻAe, Hafatai. aloha. Hafatai. ʻO Aloha ia. kākou. ʻAe, aia nō ma Guahan, ʻo ia nō ko lākou inoa i koʻu manaʻo no kēia mokupuni a ʻae, ʻaneʻane pono wau e um iho i ka ʻaha kūkā he um ʻaha kūkā kēia no ka no nā ʻōlelo ʻŌiwi like ʻole no laila nehinei ua hiki iaʻu ke haʻi ʻōlelo me kekahi no Aotearoa a kekahi no Northern Mariana Islands and ua nui nā ʻano panela like ʻole pili i nā papa kaiapuni me nā um yeah ua hoihoi nā moʻolelo o uh ko nā poʻe o Guahan me Mariana. No laila, yeah, ua ua nani nā moʻolelo a hiki ke ʻike i nā mea like me ko kākou nā Hawaiʻi a aia lākou kā lākou papa kaiapuni ma ma ka papa ʻekolu kēia manawa no laila papa mālaaʻo ʻekahi, ʻelua, ʻekolu a nui ko lākou hopohopo i ka hoʻomau ʻana ma waho aku o ka papa ʻekolu akā ma kekahi ʻano hoʻāʻo wau e ʻōlelo iā lākou mai hopohopo e e nānā hoʻi i ka moʻolelo o nā poʻe Hawaiʻi me ko Aotearoa a hiki ke ʻike e holomua maikaʻi ana nā haumāna, nā keiki, nā ʻohana. A kā mākou ʻōlelo iā lākou e paio mau, ʻeā? Like me kākou. ʻE, no laila ʻo Guahan. Guahan ka inoa ʻōiwi. ʻEā, ma mua o ka ʻōlelo ʻana iā Guam. No ka nui o lākou, ʻōlelo lākou Guahan. G-U-A-H-A-N. Guahan. A ʻo lākou he poʻe Chamorro, iā? ʻO kā lākou ʻōlelo ka Chamorro. ʻO ia nō. A ʻo kekahi mea hoihoi e mau nō koʻu ʻimi noiʻi ʻana a nīele ʻana i nā hoa akā i ka pela ʻana i kēlā huaʻōlelo, ʻokoʻa nō kekahi o lākou. A pela ʻia capital C, capital H and then kekahi A-M-M-O-R-R-O, Chamorro. Kekahi capital C, capital H, A-M-O-R-O-U. No laila, ʻaʻole paʻa loa kā lākou kapa ʻia he orthography, ka pela ʻana o o kā lākou ʻōlelo. A nui nā nui nā kamaʻilio ʻana ma ma waena o nā kūpuna, nā poʻe ʻōiwi, mākua, nā keiki no kēia pela ʻana o nā ʻano huaʻōlelo like ʻole. Akā, hauʻoli wau ka lohe ʻana i ko lākou ʻōlelo i ʻō i ʻaneʻi ma yeah ma kēia um ma kēia ʻaha kūkā. Oh wow. Yeah, so nui nā Hawaiʻi e lele i lele ai i laila? ʻAʻole. ʻO wau a me Victor me um Mililani Trask. Okay. A ʻo mākou wale nō nā Hawaiʻi i koʻu manaʻo. No ka nui o lākou no no Guahan me Marianas. A kekahi no Aotearoa, ʻekolu mai Aotearoa. Yeah, ʻo ia ihola i koʻu manaʻo. He ʻano ʻaha nui ia? Ma kahi o 200 kanaka ka mea ʻākoakoa. Okay. Okay. A no laila, hele ʻoukou huakaʻi kēlā ʻano mau hana? Yeah, nehinei, ʻo ka nui o ka lā ua noho mākou ma ka hōkele akā a ma ka um ua hiki ke huakaʻi i kekahi o nā kula kaiapuni akā aia nō ma mua pono o kaʻu pānela a ma hope mai o kaʻu no laila ʻaʻole wau i kau kaʻa ʻōhua a huakaʻi pū. Akā i ke ahiahi i ka ʻauinalā ua hele mākou a pau i ka hale waʻa. He mea hou kēia ma lalo o University of Guam. No laila um yeah ua hiki ke nanea pū me kekahi o nā master navigators um Ua nani, ua nani ka lohe ʻana i ka moʻolelo, ka ʻike ʻana i ka waʻa, ke aʻo ʻana e pili ana i kekahi o nā um he aha ia? Nā nā peʻa o ka waʻa. No laila, ke ke hoʻāʻo nei lākou e hoʻōla kēlā ʻano o ka um o ka holo waʻa mai ma mai laila ʻAe. aku? Yeah. ʻO ia nō, a ma lalo o UOG he um he papa kā lākou a hiki ke loaʻa ka kahi palapala um no ka holo waʻa, holo moana. Wow! Maikaʻi, maikaʻi. And ʻakahi nō a hoʻomaka a i ʻole he mea maʻamau na lākou ʻo ka holo waʻa ʻana? A ke ulu nei like me kākou and pēlā nō me nā papa me ka papa kaiapuni. Hiki ke ʻike you know a ʻo kēia paha ko kākou wā 30 makahiki aku nei? Ma kahi o kēlā. Akā, mau nō ko lākou hoihoi e hoʻoulu i kēia ʻano hana ma ka um ma ka holo holo moana ʻoe, ʻo ka ke kaiapuni a ʻo kekahi mea maikaʻi, ua wahi a ka census 20 kaukani kanaka ʻōlelo um Chamorro kēia manawa. Oh, okay. 20 ma leila, akā ʻaʻale ma waho mai. Yeah, i koʻu manaʻo ua ʻike ʻia ma kā lākou census i hala aku nei. Oh. Akā ke emi nei ka nui o kā lākou um Poʻe ʻano poʻe poʻe mānaleo, ʻeā? Kēlā mau poʻe Yeah, kānaka. yeah. Yeah. Ah. Oh, hoihoi, hoihoi. ʻEā, e ʻEkela, pehea mai nei? Aloha nui mai kākou. E huikala mai, aia wau ma kekahi hālāwai a hala koke ka manawa. I was like, oh shucks, mamake wau e wehe i ka lumi. Um, but mahalo nui e nā hoa no ko ʻoukou mālama ʻana i kēia lumi. Mahalo nui. Ua manaʻo au, ua ua lohe wau i kā ʻolua i walaʻau ai um no ka poʻe Chamorro, hoihoi paha kēnā. Um, malia, pehea e ʻōlelo ai ka mea āu i hōʻike ai ma kāu um um Instagram? Oh, he paʻakikī kēlā. Mau nō koʻu aʻo ʻana i ka um ka ʻōlelo ʻana i uh kā lākou ʻōlelo no mahalo. Si sios maase. ʻAʻole ikaika loa kēia akā hoihoi nō a a ua ʻoki a tuku kēlā mai kā mākou um papahana. ʻO ia koʻu manaʻo, ua ʻike wau, manaʻo au, wow, okay, e aʻo mai kākou i um, ia ʻōlelo. A pehea, ʻo ka, ʻo ka inoa o ka ʻōlelo, ua like Chamorro? A, ʻae, kā lākou ʻōlelo, and oh, ma mua o wehewehe liʻiliʻi wau iā um, i nā hoa, ʻo, ʻo, Hmm, ʻaʻole paʻa loa kā lākou kapa ʻia he orthography, ʻo ia nō Oh. ka pela ʻana o kā lākou mau huaʻōlelo. Oh, ʻo ia. And kekahi pela ʻia ʻo Chamorro, C-H capital, no, ʻo kēia ka mea hoihoi. Capital C, capital H, A, M M O R R O. Kekahi, capital C, capital H, A, M O R O U. And Oh, ua ʻike hoʻāʻo wau i wau kēlā ma e mua. Yeah, and hoʻāʻo wau e nīele iā lākou like, he aha ka ʻokoʻa? And ʻōlelo lākou, well, he mau kamaʻilio kēia mau hola, ʻaʻole paʻa loa. Na kekahi he, he koho political ka pela ʻana o kekahi and yeah, hoihoi and pono e koʻu manaʻo mai he, he, he mea maikaʻi kēlā no kekahi lā ma, ma Clubhouse, ma Zoom paha e kono i kekahi mau hoa Chamorro, ʻōlelo Chamorro a e, e aʻo pū kākou. No ka Ah! mea, i, i ka ʻōlelo, i ko lākou ʻōlelo ʻana, a e nui ko, ko mākou hāpai ʻana i kēia, like, lohe pinepine ʻia nā huaʻōlelo um, Paniolo. No laila, kekahi manawa lohe ʻia, oh, por favor, mea, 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 you know, and then kekahi manawa, señor, señorita, and i waena kēia o ko lākou ʻōlelo, and pili nō kēia i kā lākou, kēlā, you know, kēlā aupuni i, he aha, i, I don't know, kēlā aupuni, ka, ka British, ʻeā, and nā, nā, nā aupuni i hele i Guahan a a hoʻopilikia a hoʻēmi i ka ikaika me ka maikaʻi o nā poʻe ʻōiwi o nei ʻāina. Mm-hmm. Well, yeah, nui ka poʻe ʻEspania i hele i nā wahi like ʻole, ʻeā? Um, you know, uh, hoʻokomo ʻia ka ʻōlelo, you know, i loko nō o ka ʻōlelo. ʻōiwi o nā, you know, o nā país, o nā ʻāina. Yeah, hoihoi. You know, ua manaʻo au um no kēia lā ua mamake ʻoiai um ua hai ʻōlelo iho nei wau no kēlā um no ka timeline o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua manaʻo au hiki paha ke hāpai oh pāʻani ma kekahi ʻano um i um e haʻi ai i ka moʻolelo o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um no, a pehea kēlā? Hoihoi anei ʻoukou? ʻAe, hoihoi. A e, eia ana wau ʻelima minuke paha a laila haʻalele. Ua kēia ka ke kakahiaka o ka Pōʻaono a ʻaneʻane hoʻomaka ka ʻaha kūkā. No laila, ua makemake wale au e komo a aloha aku iā kākou. Yeah, Mahalo. maikaʻi. Mahalo. Yeah, so ua manaʻo au um, e hoʻomaka me um, ke kanaka, ke kanaka ʻŌiwi ʻo Henry ʻOpūkahaʻia um, i ka makahiki 1818 a i 1820, ua kau ʻo ia ma kēlā moku ʻo Triumph e hele i Connecticut. Um, and ʻo ia ka mea, well, ka mea mua, ʻo ia ka moʻolelo um i ʻae mai i ke ʻano o ke Kalikiano. Um, a ua hoʻoulu ʻo ia nāna i hoʻoulu i ka manaʻo o ka poʻe mikanele e hele mai i Hawaiʻi. Akā, ʻo ka mea nui i koʻu manaʻo, kona hoʻomākaukau ʻana i wahi um spelling book, kekahi um puke no ka pilina ʻōlelo Hawaiʻi, a me kekahi puke wehewehe ʻōlelo. ʻAʻole wau ʻike inā ʻike ʻia, you know, laha kēia um but nona nō ka mea mua loa o ka um you know, o ka puke wehewehe ʻōlelo. A ua manaʻo au kekahi manawa poina ʻia, you know, kona hana, you know, and ka waiwai o kāna i hana ai. E maikaʻi, maikaʻi kēlā moʻolelo. Iā ʻoe e ʻōlelo ana kēnā e kēlā. Noʻonoʻo ana wau, ʻaʻole maopopo. Poina iaʻu, ʻo ʻo kekahi kumu aʻu i komo ai, uh, kekahi papa aʻu i komo ai ma ke kulanui, ʻae, ʻo Jack paha ka ke kumu, Jack Ward paha ke Jack kumu? Ward, mm-hmm. ʻE, and i loko nō o kēlā papa, ua ua hoʻoili ʻia mai he mau papa inoa huaʻōlelo Hawaiʻi. Um, hoʻokahi papa inoa huaʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole poina loa akula ka wā i ʻohiʻohi ʻia ai kēia, but aia kēia kanaka ma kēlā poʻe moku nui a A wai kēlā kanaka ka mea i pepehi ʻia? ʻO Cook. ʻO Cook, ʻo Cook. ʻO wai lā kēlā kanaka? um, i ko, i ko lākou hiki ʻana mai i ʻaneʻi, aia kekahi kanaka nāna ke kahakaha i nā ʻano mea āna i lohe ai. Um, a ua hoʻomaka akula ʻo ia he papa inoa huaʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻaʻole wau kuhi hewa, kū mua akula lākou ma um, ma Niʻihau, a laila komo aku i kēlā awa o Waimea ma Kauaʻi, a ma laila lākou i ʻohiʻohi ai nā huaʻōlelo a lākou i ʻohi i i lohe ʻia akula, akā ua kākau lākou ma ke ʻano o ko lākou ʻōlelo. Iā kēlā ʻano mea, kēlā ʻano, inā ia lohe lākou ka ʻū, a ʻo ka ʻo he, he mau ʻō ka, ka He mea mau i ʻō, yeah. Yeah, Like yeah, me kēlā. book, look. ʻE, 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 kēlā ʻano, kēlā ʻano, akā ua hōʻiliʻili ʻia mai kekahi papa inoa huaʻōlelo e lākou ma kā lākou ʻano ʻōlelo. A pau, ua komo kekahi ʻano mau poʻe Paniolo. Ua kekahi wā hou aku, ua hiki mai kekahi poʻe Paniolo, a i kēlā wā lākou hiki mai ai, ua loaʻa hou maila kekahi um, um, papa huaʻōlelo e lākou i, i ʻohiʻohi ʻia ai. A like kula ke, ke, ke ʻano o ka pela ʻana me kā lākou ʻōlelo. You know, kēlā ʻano, ʻano, ʻano like kula kā lākou um, mau woela, kēlā ʻano mau kani woela, like me kā kākou. No laila, ua ʻano, ʻano like iki ka nānā ʻana kēlā mau huaʻōlelo. So, ʻaʻole maopopo loa iaʻu inā ʻo ia ʻano wā like paha me, um, me ʻŌpūkahaʻia. Mm-hmm. Oh, hoihoi kēlā. Kēlā papa a, a Chatty, ʻo ia ka papa pilina ʻōlelo? Koʻu manaʻo, ka, um, uh, kēlā ʻano papa History of the Hawaiian Language, kēlā ʻano mea? Uh, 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 eh. Yeah, ua maikaʻi kāna papa. ʻAʻole wau i komo, ua nā mea um, ʻIoliʻi i mālama i kēlā papa i koʻu wā ma ke kula nui. Yeah, so ma ka nānā ʻana i kēlā, and ho, hoihoi ka, kēlā huaʻōlelo ʻo um, A pela ʻia A-T-O-O-I, Atooi. Yeah, Kauaʻi. No Kauaʻi, aia nō i loko nō kēlā papa huaʻōlelo. Huh. Oh. You know, kēlā huaʻōlelo A-T-O-O-I, he, pehea i kani ai Kauaʻi? Mai, mai kēlā mau hualeka. Like, ah? Yeah. ʻO ia nō, no, no, ha, ha ke ʻano huaʻōlelo, a Malia, ua lohe ʻia akula ka T, yeah? E. Yeah, kēlā manawa, ua lohe ʻia ka T. E like me kā Malia ʻōlelo aku nei no ka orthography, hoʻomanaʻo aku, mm. ke noʻonoʻo nei wau no kēlā ʻano mea, ʻoiai ka Chamorro kēia manawa, yeah? Akā, o ko ah. kākou poʻe kūpuna ma mua, ua loaʻa akula kekahi ʻano pela ʻana o to, ʻokoʻa aku kekahi, a ʻokoʻa iki aku kā kekahi. Pa, Malia nō ka nani, yeah, o kēlā ʻano mau mea. A ʻo ia, a ʻo ia. Yeah, and so, ma hope o ʻOpukāiʻia, um, a laila, nā Liholiho, uh, i ko Liholiho wā i noho aliʻi ai, a makahiki 18 21 a 23, ua, um, he aha, Ua hoʻololi ka poʻe mikanele i nā kani Hawaiʻi i nā kani Pelekania. Pēlā i lilo ai ka kekahi mau kani, ʻeā? Kēlā kani T, kēlā kani Rā, ka Zeta, ka um, Kesa, kēlā ʻano kani i lohe mua ʻia You know, ua, ua pau ma muli o ka hiki ʻole paha ke, um, ke kākau i ia mau um, kani. ʻAʻole wau ʻike, pehea kou manaʻo? Yeah, ma, ʻo ia nō, you know, hoʻomanaʻo akula wau ka kēlā poʻe kiʻi o nā aliʻi a kekahi mau, ka pela ʻana i ko lākou inoa. Kēia ʻo, ʻo Liholiho, kona inoa, ʻo kona inoa ka wā a lākou ma mua loa, ʻo Liholiho, a, a ʻo Kamehameha kahi a ua loaʻa akula he Tameamea kekahi mea. A ʻo ia. Ia, a i ka wā, ʻano like kula me kā Malia i ʻōlelo aku nei, a ka wā i noho pū paha mai kekahi poʻe kānaka a noʻonoʻo akula lākou a kuʻu lākou ma ke Kē a me ka Lā no kēlā ʻano mau kani. But ʻo ka nani hoʻi o kēnā, um, ke ʻano noʻonoʻo nei wau iā kākou e hele ai ke kula nui, um, a i kā kākou aʻo ʻana i nā keiki ma ka lumi papa, you know, ʻoiai māua ʻo Malia, ua lilo māua i kumu um, kaiapuni, i loko nō o ka lumi papa, aʻo ʻia akula ma ka hoʻohana ʻana aku i kēlā mau poʻe um, mea, kēlā mau diacritics hoʻi, ʻo ka ʻokina me ke kahakō. Hey. And then ua noho kēlā mea me aʻu ʻehia lā makahiki. ʻEhia lā makahiki ma ka hana ʻana i kēnā. A laila kēia manawa, ʻaʻole nō maopopo loa iaʻu inā ʻike ʻoe i kaʻu mea e kelekiko ai. Māloa loa koʻu lima e kikokiko i kēlā ʻano mau mea. A mahalo wau, mahalo wau i kāu, i kāu hana kēia mau lā, you know, ʻoiai, Ua hele wau a maʻa i ka hoʻokomo ʻana i nā ʻokina na kākou ʻoiai, you know, like me kāu i ʻōlelo ai, he kumu nō wau, no laila, pēlā wau e pela ai i nā huaʻōlelo. Akā, mai kēlā ʻano aʻo ʻia wau, you know, ka, me ka ʻokina me ke kahakō ʻole. Um, mm -hmm. No laila, nui kuʻu mahalo i ka poʻe, you know, kelekiko mai, kākau mai, leka uila mai me nā, me nā yeah, maka ʻole ma, ma ka ʻōlelo i, you know, he aha, i hoʻihoʻi iaʻu, you know, i kēlā wā uh, me koʻu tūtū, you know, kēlā wā i heluhelu ai i ka Paipala, nā leka, nā mea like ʻole āna i kākau ai, a ʻaʻole nō loaʻa nā maka. A eia kekahi, you know, kona kākau ʻana e like me kēia, a ua ʻike, ua ʻike wau i nā mākua. Kēlā inā, kākau ʻo ia me hoʻokahi huaʻōlelo, inā. Um, ʻaʻole paha ʻo ia noʻonoʻo ʻelua, he ʻelua huaʻōlelo, ʻo ka mea nui ke kākau ʻana i nā kani āna i lohe ai. Yeah. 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 I kēlā ʻano. So, ʻo ia nō kaʻu hana. And then, you know, i loko, i loko nō kēia ʻano ulu ʻana o kākou, a, ke hoʻomaka mua me kēia ʻano aʻo ʻia kēlā ʻano mea. Hoʻomanaʻo akula wau kēlā moʻolelo koʻu wā hele ana i ke kulanui, a hoʻi akula wau i Kauaʻi, a hoʻomaka akula wau e walaʻau kekahi mea i koʻu māmā, and hoʻomanaʻo wau i koʻu wā liʻiliʻi, you know, iā mākou hoʻi, ke ke walaʻau Hawaiʻi ʻia mākou, huli koke a namu haole aku. A Mm. nuku koke ʻia nō. Nuku koke ʻia nō. I kēlā mea, ah, ʻano poʻe kamaliʻi, kohu mea lā, akamai loa akula lākou. ʻAʻole hiki, a, a, ʻōlelo namu lākou iaʻu. A laila, ʻōlelo ana ʻo ia, ʻano, ha, kēlā ʻano mea, ʻano, a, aloha akula ʻo ia iā mākou, ʻōlelo ʻo ia, oh, kekahi lā, ʻoe, hele ana ʻoe kekahi wahi, uku ana ʻoe pehea e, a e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua pololei nō kāna i ʻōlelo aku nei. Yeah, yeah, pololei nō. E, no laila, a nuku maila ʻo ia iaʻu, ʻōlelo ʻo ia, ah, no hea mai kēnā ʻano huaʻōlelo, haʻi wau ia, oh, aʻo wau kēia huaʻōlelo, ʻōlelo ʻo ia, oh, kāpulu kēlā ʻano huaʻōlelo. ʻAe, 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 pēlā nō koʻu tūtū kekahi. Hoʻomanaʻo wau, hoʻi wau i ka hale, helu, helu wau, 11, mea mai ʻo ia iaʻu, pehea, pehea ʻoe i aʻo ai kēlā ʻano, he aha kēlā kūmā? ʻAʻole loa ʻo ia lohe mua i kēlā ʻano helu ʻana. And, um, you know, and nona, ʻo ka, ʻo ka, kēlā ke kumamā ʻo he ti. So, ʻōlelo ʻo ia ʻumikūmāmākahi. Ma ka hale pule nō. Ma, ma, ma waho, lohe wau iā ia ʻōlelo kumamā. ʻAno hoihoi, ʻeā? E, ʻo ia nō, ʻo ia nō. ʻO ia, a loaʻa akula kēlā ʻano poʻe kanaka kekahi, a, a mamake paha lākou e hoʻokiʻekiʻe aku ka lākou ʻōlelo, a ka hoʻokomo ʻia mai me kēlā ʻano mau mea. Yeah. Kēlā ʻano mau mea, a ʻo kēlā 20 kekahi, a, poʻe, a, poʻe ʻohana Niʻihau, hoʻomaka mua mai me ka 20, a kā kākou 21, 22, a i ʻole 21, kēlā ʻano mau mea, ʻO lākou ma, ma ka 21 a ke 29, he ka. ʻŌlelo lākou, ka kūmākahi, ka kūmālua, ka Ah. kūmākolu. Ia, hoʻopōkole ʻia. Ha. E, e, me kēnā, ʻaʻole nō lākou ʻōlelo 20 kūmākahi, 20 kūmālua, hana lākou ka kūmākahi, ka kūmālua, me kēnā ʻano. Ah, mea hou kēia i koʻu pepeiao. E, e, mai kēlā māhele wale nō, kēlā māhele 20 kūmākahi a 29, ka E. kūmākahi a ka kūmāiwa. Ha, hoihoi. E, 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 pēlā nō e, e ʻōlelo ai no laila, kahi manawa, pēlā wau, hoʻomanaʻo wau i ka nuku mau ʻia. But, you know, ma kekahi ʻano, mahalo, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, kekahi um, poʻe ʻohana, haʻi wau iā lākou, kekahi mau huaʻōlelo i paʻa loa iaʻu ma ka hānai ʻana koʻu wā liʻiliʻi, nani hoʻi. But he nani hou aku ke aʻo ʻana i nā huaʻōlelo i aʻo ʻia ma ʻaneʻi kekahi. ʻAe, ʻae, pololei. A Nani. pe, pehea, um, well, Hoʻomau wau ma, ma, ma mua o kēlā, um, pehea ka puana ʻana i kekahi mau huaʻōlelo? No ka mea, hānai ʻia wau me ka, me ka huaʻōlelo moloā, lohe ʻia moloa. Mm. Pe, pēlā i ʻōlelo ai ma ka hale, ma nā, ma nā ʻohana, ma ka hale pule, moloa. Ke hele wau i ke kulanui, ma laila nō wau i lohe ai, moloā. Hmm. Pehea ʻoukou? Moloā nō, but you know, ʻike ʻoe ke ʻano ka poʻe Niʻihau eh, ʻo la, ke walaʻau lākou, komo loa akula nā ʻano mea like, ke ʻano kaila, ke ʻano kiʻina leo, eh, like, like me kāu i hana, komo loa akula. ʻAʻole no, you know, kēlā ʻano mau mea, noʻonoʻo wau, walaʻau ana wau me kekahi, ʻōlelo ana ʻo ia iaʻu, oh, um, Ka hoʻolohe ʻo ia kekahi kanaka, hele a ʻano, ʻano, um, he aha kāna huaʻōlelo? Oh, shucks, ua poina iaʻu. But ʻōlelo ʻo ia, kekahi mea no ka um, no kāna hoʻolohe ʻana kēlā kekahi o kākou cause you know ʻo ʻaʻole hiki ke alo aʻe no ka nui o kākou ma waho eh a ʻo ka nui o kākou um, loaʻa nō kēlā ʻano kaila ʻōlelo haole iā kākou a i ka wā e um, e ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, kahi manawa komo loa akula kēlā ʻano mau ʻōlelo, ʻeā, kēlā ʻano mau kiʻina leo haole i loko nō o ka ʻōlelo, ʻaʻole nō hiki ke alo aʻe, yeah. No laila, um, ʻōlelo, ʻōlelo ana ʻo ia, oh, ah, hele a hui, kahulua mila wau i kā kekahi ʻōlelo o kēlā ʻano. Haʻi nō ia, yeah, ka, kahi manawa hele a ʻano ʻē ka pepeiao, but Inā hoʻolohe mau aku ʻoe, hoʻolohe mau aku, a ʻike ana ʻoe kā lākou mea e hoʻo, e walaʻau mai. Yeah, yeah, pololei. Yeah, no laila, you know, kēlā wā o Liholiho i kēlā mana, kēlā manawa, you know, pehea lākou i, you know, lohe ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a kākau me, me ka hualeka Pelekania. He hoihoi nō. ʻEā. Manaʻo au i kēlā wā ua lilo paha kekahi mau kani, ʻo ia nō koʻu manaʻo. Yeah. Yeah. I loko nō o kēia um, ʻo ka paukole, nīnau mai ʻo Puluke, no nā helu 20 wale nō, ʻeā? E, no, i loko nō o nā huaʻōlelo i, um, hu, um, helu 21 a i ka 29. A komo hou kākou i ka 30, 31, 32, ʻo ia. ʻano. Ka iwa, kēlā māhele 20 wale nō. Yeah. ʻElua mau pule aku nei, ua hoʻouna iā Puluke kahi lipine a me ʻAnakala Lali. Ua nīnau ana ʻo ʻAnakala Kawika Kaʻalakea, ʻo Kaʻalakea, ua hoʻohana ʻia kahi kaila me ka tī, a like me ta Tepatebapa 20 tubakali. And I was like, oh, hoihoi loa, nui ta kanikani ka tī. A no ka poʻe mai Kīpahulu mai. E, pololei nō kēnā e Kama, yeah, ʻo ia nō kaʻu mea i lohe ai kekahi, kekahi poʻe ʻohana no Maui, um, i ka wā paha i kūʻai ʻo Lopikana mā iā um, Niʻihau, kekahi hapa ʻohana, uh, ʻo ka nui ʻohana, ʻaʻole nō lākou makemake haʻalele a iā Niʻihau no laila, ʻo noho nō lākou, noho nō lākou ma laila, akā um, kekahi mau ʻohana, neʻe aku nō lākou, A kekahi o kā lākou wahi i hele ai, ʻo ia nō Kīpahulu mā, kekahi mau ʻāina ma ma um, Maui, a pēia pū me Oʻahu nei kekahi. Ui, aloha mai kākou. Ei, pehea? Aloha nō e Puluke. E, maikaʻi, maikaʻi. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, ʻo ʻoe? A, maikaʻi wale nō. Kala loa ka walaʻau ʻole ʻana i kākou kekahi i kekahi, ʻeā? Wā, e kala. E. Yeah, ua, um, what's it called? Ua hoʻopuka wau i, i nā helu pēlā, e, ka, i nā helu 20, a kakūmākahi a pēlā aku. But, uh, ka hapanui o nā kānaka, uh, nānā mai iaʻu, like, makaʻe, ke hoʻopuka wau pēlā, e? So I was like, ah, ua, ua ʻaʻohe wau i kēlā, i kēlā ʻano ʻōlelo. But, oh, yeah, ma. Yeah, ʻo ia nō, ʻo ia nō e, po, um, ka, ʻo ka, ʻo ka nani naʻe, maopopo nā mea ʻelua e. Maopopo nō hoʻi nā mea ʻelua. A like kula me ka, ka mākou e, ua loaʻa ka, kaʻu, um, ha? Kaʻu hele ʻana, neʻe ʻana i Oʻahu nei. Um, ʻo mākou, no kēlā ʻano mea ʻo ka mahiki, ʻo ka mahiki, ʻo ia kēlā mea, um, a i ʻoki ʻia kēlā mau ʻāina, ʻoki ʻia ka ka mahiki, akā um, a ʻo ka mea ulu loa akula, ʻo ka mea ulu loa akula, ʻo ia ka mauʻu. Iā mākou, ʻo ka mea ulu loa ka mauʻu, a ʻo ka mea i lalo loa ma ka ʻāina, ʻo ia ka mahiki. But ua lohe wau kaʻu neʻe ʻana i ʻaneʻi, ʻo hoʻopuka ʻia ʻo mauʻu no kēlā mea ulu i lalo loa. Oh. Yeah, so ʻike wau, oh, oh, he ʻokoʻa ko ko ʻaneʻi, he ʻokoʻa ko ʻō, kēlā ʻano mau mea. Oh, I kēia manawa, ke mālama ʻia nei, ua mālama ʻia ana kekahi um, ʻōlelo nights me ka meia ma Maui nei. A pāʻani mākou i kēlā pāʻani bingo. Manaʻo au, e kāhea ana wau i nā helu me ka 20 pēlā. Pehea kou manaʻo? A aʻo wau iā lākou i kēlā. And then, puluke, ʻaʻohe maka ʻē. Eh, mahalo. At least ma Maui nei, ma Maui nei, you know, e aʻo, e aʻo ana lākou. You know, hoʻomanaʻo wau, um, well, you know, jump back ana wau i kā Kama i ʻōlelo ai. Um, ua pili loa wau me Papa Kaʻalakea i koʻu wā, i koʻu wā uʻi, kēlā wā, kēlā wā ʻōpio, um, noho mākou ma Kipahulu me ia, and um, lohe pinepine ʻia ka T i loko o kona ʻano ʻōlelo ʻana, and you know, ua pōmaikaʻi mākou i kēlā wā ʻoiai ʻo ia ka wā i hoʻomaka ai ko mākou aʻo ʻana ma ke kula nui. And um, you know, ma mua o kēlā, lohe wale ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi mai koʻu tūtū a me ka hale pule, ka poʻe kupuna ma laila. ʻAʻole nō lohe ʻia ka T. Koe wale ʻo ʻAnakē Mileka Kanahele. Um, no laila, ke noho wau me Papa Kaʻalakea, ah, you know, um, hoihoi loa, you know, mamake wau e lohe i kona ʻōlelo. ʻOiai nani, a ʻoiai nani kona ʻōlelo, nani kona manaʻo i kona ʻōlelo ʻana. You know, nui kona aloha i ke Akua. And um, yeah, nani wale. So mahalo nui iā ʻoe Kama no ka hoʻohāliʻa ʻana iā Papa Kaʻalakea. E, nani, nani hoʻi kēia ʻano o ka, ʻo ka nani hoʻi o ka ʻōlelo mai ʻō a ʻō, kēlā kihi, kēia kihi, kēlā poʻopoʻo, kēia poʻopoʻo o ka, o ka pae ʻāina nei, a na, ʻo, ʻo ka mea nani, ʻo kona ola ma laila, yeah. ʻAe, ʻae. No laila, um, Holomua kākou i kēia timeline. Uh, makahiki 1834, puka mai ka nūpepa mua Ka Lama Hawaiʻi. A uh, i ia manawa, um, ua kākau mai ʻo Laura Fish Judd, ʻo ia ka wahine a Gerrit P. Judd. Hoʻomanaʻo paha ʻoukou i kāna i kākau ai, ka puke wehewehe ʻōlelo. But ua kākau kāna wahine. By 1834, the literacy rate among Native Hawaiians was estimated to be between 91 to 95 percent. Um, the literacy rate of the Hawaiian Kingdom is estimated as greater than in any other country in the world. Uh, you know, ʻo ka mea nui noʻu, ʻo ia hoʻi ka um, ka ʻiʻini o ka poʻe aliʻi e aʻo aku i ka lākou poʻe, you know, i ka i ke kākau ʻana, ka heluhelu ʻana. Um, no laila, hoʻomaka kēia poʻe aliʻi, right, e hoʻouna i ka lākou poʻe uh, ʻo Kahuhu, um, Timoteo Haʻalilio kekahi, um, kekahi poʻe ʻē aʻe, um, kekahi mau kanaka, hoʻouna ʻia lākou e ke aliʻi i ka poʻe mikanele e aʻo mai. A ma hope o ko lākou aʻo ʻana, hoʻihoʻi, hoʻihoʻi mai lākou i ko lākou ʻike i ka poʻe aliʻi i loko o ka um, nohona, you know, ka poʻe e noho ana i loko o ka hale aliʻi. A laila, mai ia ka poʻe kanaka, um, nā kumu no nā ʻāpana ʻāina, you know, like ʻole a puni ka pae ʻāina, um, e aʻo aku i ka heluhelu ʻana me ke kākau ʻana. Pēlā i ola ai ke kākau ʻana ka heluhelu pū. Um, Ua nani i koʻu manaʻo, you know, ke noʻonoʻo wau i kēia ʻano mea, you know, kapa ʻia ʻōiwi leadership. ʻO ia nō ke ʻano o ka o ke alakaʻina ʻōiwi maoli, you know, hoʻomaka me lākou. ʻAʻole hoʻomaka me ka poʻe ma lalo o lākou. ʻAʻole kuhikuhi i ka poʻe ʻē aʻe e hana ʻoukou i kēia. Na lākou e aʻo mai a hoʻouna aku i ka poʻe aʻo aku, you know, ua hiki ke ʻike ʻia ka nani o ko lākou alakaʻi ʻana, ʻo ʻo ia hoʻi ka poʻe aliʻi Hawaiʻi. Mm-hmm, mm-hmm. And hoʻomau nō koʻu hoʻomaopopo no kēia ʻano mea o ka hoʻokele, o kēlā ʻano leadership o ko kākou poʻe um, um, aliʻi, a ʻo lākou, you know, mahalo wau i kēlā mea o ka, um, o ka, o ka waʻa, ka heihei waʻa, ka waʻa heihei. I loko nō ka, kēlā ʻano uh, waʻa, you know, inā noho ʻeono kanaka i loko nō ka waʻa, ai nō ka mea e alakaʻi ana, ka mea e, um, e alakaʻi ana, ma hea ʻo ia e noho ai? Ai ʻo ia ma hape kahi e noho ai. Yeah. Mm-hmm, mm-hmm, And, mm-hmm. a ʻo ke kumu i, i noho ai ʻo ia ma laila ma kekahi ʻano, a hiki iā ia ke ʻike i ka holomua ʻO o ia. kāna, ka, ka lāhui, yeah? ʻO ia. ʻike nō ʻo ia i kēlā mokupuni āna e huki, e makemake ana e huki i luna. No laila, noho nō ʻo ia ma hape, a ʻo ia i kekahi o nā mea, kēlā mea noho e, wai, noho ʻekolu me ka ʻehā, lilo loa akula lāua ma ka, ma ka, hoʻi, ka ikaika loa o ka, Yeah. um, o ka hoe Ka hoe. ʻana. Mm. Yeah. A E. ʻaʻole nō lāua huli a nānā i luna i ka mea e nānā aku ai, he, he kumu no kā lāua hana e noho ai ma laila. He kumu koʻikoʻi nō. A ʻo ia. A ʻo ka mea ma mua loa, ʻo ia ka mea heahea aku ke ʻano o ka hoe, a? A ʻo ia. He, he haʻawina, he, he hana, he kuleana nō kāna. A like pū me ka ʻelua, a pau pū me ka ʻelima, ʻo ka, ke, ke kanaka ka mea nāna e, ea, kēlā ʻano, poina iaʻu kēlā ʻano mea o ka, you know, ka hoʻo, ʻoʻe ʻana i ka, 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 ke kai, a ʻoʻe ana ke kai i ʻole e um, piholo, pihō ka, um, ka waʻa, ea. Ei. ʻO paha kēlā helu ʻelima. ʻAʻole maopopo loa iaʻu ke ʻano o ke Ke kā. kuleana, but Ke kā. ʻo ia hoʻi. ʻO ka bailer? E, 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 ʻo ia nō, ʻo ia nō. E. Kamaʻāina paha nei kekahi kēlā huaʻōlelo, ʻaʻole maopopo loa iaʻu. Ka mea nāna e hana i kēlā ʻano, yeah, but he he kuleana, yeah, no laila, i, i loko nō ke ʻano mea o ka ʻōiwi leadership, pēlā nō e ʻike ai kākou, he, ʻaʻole like loa me kona mea, well, kekahi o nā mea, inā nānā kākou iā um, Game of Thrones, ʻano like loa akula eh, kā lākou um, um, alakaʻi ʻana. ʻO, mm -hmm. ʻo, ʻo ka mea alakaʻi, ai ʻo ia i luna loa, kahi e kiʻei ai i lalo. A, ʻo ia. A holo loa kāna, kāna pūʻali. Um, me ka, me ka manaʻo e, e paio lanakila ana, me kēlā ʻano. Hoihoi. Yeah, hoihoi. Yeah, ʻo, ʻo kēlā kanaka ka mea e kā ai i ka wai o i ke kai mai, uh, mai ka waʻa. You know, ke kā i ke, ke kai. no, ʻae, no laila, um, yeah, kēlā wā o um, Kauikeaouli, yeah, Kamehameha ʻEkolu, makahiki 18 41, um, Nāna nō i hoʻokumu i ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao. You know, and hoihoi kēia cause kekahi manawa ke heluhelu ʻia, ʻōlelo ʻia, oh, he created the first public school. Akā, ʻaʻole nō he kula, nāna nō i hoʻonohonoho i ka ʻōnaehana. ʻO ia hoʻi ka first educational system i aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. He hoihoi nō a ua pono ua kokoi ʻia nā keiki mai ka makahiki ʻeono a i ka makahiki 16, 18 e hele ai i ke kula. A no laila, you know, ma laila nō i ʻike ʻia ai ka um, ka, ka ʻiʻini o ke aliʻi e holomua ai ka lāhui, ʻeā? You know, yeah, so maka, ʻeono makahiki a i ka 15 makahiki. E, ʻo ia nō, ʻo ia nō. E, e, ʻo ia ke kumu o kāna mea, kāna, kāna ʻōlelo, ʻo ia hoʻi he aupuni palapala koʻu, a? A ʻo ia, a ʻo ia. And ʻo ia nō ka, um, ka lāhui mua, ʻo kākou ka lāhui mua e, um. lilo i, you know, e mālama ai i ka hoʻonaʻauao, ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao no nā keiki. Hoihoi, ʻeā? ʻE, pololei. Um, Yeah. akamai ʻo ia. Akamai A nō ʻo ia. hoʻi. A Yeah. ʻo ia. ʻIke ʻo ia he waiwai ke aʻo ʻana i ka heluhelu a me ka, you know, a me ka ke kākau ʻana, you know. And then ma hope o kēlā, makahiki 1879, um, ua kākau ʻia i loko o ka nūpepa Kūʻokoʻa um, kekahi, kekahi manaʻo i hōʻike ʻia ka hopohopo o ka nalo ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A heluhelu koke wau i kēia ʻAe, kēia ʻae. mea i kākau ʻia he wahi paukū i loko o ka um, ka nūpepa Kūʻokoʻa lā ʻewalu o Malaki makahiki 1879. He au ʻōlelo Hawaiʻi kala mai, he au ʻōlelo haole kēia i mua o kākou. Ke hōʻike mai nei nā hailona he nui wale i ka ʻoiaʻiʻo o kēia. E lilo ana ka ʻōlelo haole i ʻōlelo makuahine no kēia pae ʻāina. E lilo ana ka ʻōlelo Hawaiʻi i mea poina, a e pani ʻia nō ka ʻōlelo ʻEnelani ma kona wahi. Hmm. Hmm. Ah. Yeah. Ua wānana ʻia eh, e, e ka mōʻī. Ua wānana ʻia. And, and ʻo ka mea hoihoi, makahiki 1875, ʻo ia ka wā o ka Reciprocity Treaty. No laila, ua ʻike ka lāhui i ka hoʻololi ʻana o ko lākou ʻāina, ko lākou ʻōlelo, um, ko, ke ʻano o ka lāhui, yeah, ka ʻiʻini, ka manaʻo, um, ka lawena, ka nohona, you know, loli nā mea a pau. A i, you know, i ke kākau ʻia ʻana o kēia, ua ʻike paha ke kanaka i kēia. Yeah. Wow. wow. Yeah. Yeah. Aloha. Yeah. Yeah. Aloha nō. And wow, you know, 1879. Wow. Mhm, Minamina. mhm. You know, and and then ma hope kēlā, hoʻohuli ʻāina. ʻEā. Ua ʻE. pau ka noho aliʻi o Liliʻuokalani i ka makahiki 93. But ʻekolu makahiki ma hope pono o kēlā, ʻeā, ua pāpā ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke ma ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao. Um, ma muli o kēlā Act 57 Section 30 o ka 1896 Laws of the Republic of Hawaiʻi. Yeah, no ka mea, ua kokoi ʻia ka ʻōlelo Pelekania e lilo i um, i ʻōlelo no ke aʻo ʻana. I ka ʻōlelo wale nō no ke aʻo ʻana i nā keiki. A hoʻopāpā ʻia ka ʻōlelo haole i loko o nā kula. Mhm, mhm. Yeah, and, and ʻo ia ke kumu, ʻaʻole i hiki ke hoʻohalahala ʻia ko kākou poʻe kūpuna, ka mea na lākou nō i hoʻoili aku kēia mau mea, eh, ma muli nō o kēia ʻano kauoha a ke aupuni i ʻano mea, um, a, ua, i ʻano hoʻokuʻu ʻia, you know, me ka ʻeha loa paha o ka naʻau i hoʻokuʻu ʻia. ʻE, ʻe. Yeah, aloha nō kēlā ʻano i ka um, and ʻike kākou e wa- na Kaleikoa paha ka mea i ʻōlelo a i ʻole na kekahi aku i ʻōlelo eh? Inā makemake ʻoe e naʻi i kekahi um, poʻe ʻōiwi, e kāʻili kā lākou ʻōlelo. A, ʻo ia. Na Kekuanaoa i Na ke ʻōlelo pēlā. kuanaua, You yeah. know, kona, ua pololei ʻo ia, kona manaʻo. And kēlā wā, ʻo Kekuanaoa, ʻeā, ʻo ia ke kiaʻāina o um, Hawaiʻi, a i, i kona ʻōlelo ʻana, kala mai noʻu paha ka hewa, ua mamake wau e um, hōʻike aku iā ʻoukou i kekahi mau wehewehe aku iā ʻoukou. Yeah. So yeah, ʻo ia ka kala mai, ʻo ia ka pelekikena o ka B, BOPI, ʻo ia hoʻi Board of Public Instruction. And nāna nō i ʻōlelo, you know, i ka um, i ka legislature ka ʻaha um, hoʻoholo. You know, he, e pilikia ana ke lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi, lilo ke kanaka. You know, a lilo ke aupuni a pololei ʻo ia. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah. And inā manaʻo au, eia kekahi, ʻoiai, you know, kēia manawa nui nā kanaka ʻōlelo um, you know, ʻo uh, Princess Ruth, yeah, ka meʻe no ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOiai, ʻaʻole ʻo ia namu haole, you know. Manaʻo au, ʻoiai ʻo Mataio Kekona uh, kona, kona makua kāne, well, kekahi o kona makua kāne, ʻeā, 'cause he poʻolua. Um, ua ʻike ʻo ia, ua ʻike leʻa ʻo ia i kona paio ʻana no ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao. No laila, kūpaʻa ʻo ia i ka ʻōlelo i ʻole e nalo ana. You know, ua maopopo leʻa iā ia ka pilikia ma muli o ka hana o kona makuakāne. Wow. See? Yeah, maikaʻi. ʻO ia nō. Yeah, and then like, ʻo ka hope loa hoʻi a kākou kēia mau lā, yeah, iā ʻoe e ʻōlelo ana no kēlā mea ʻo ʻōnaehana hoʻonaʻauao. Yeah, a, mm-hmm. a hala loa ʻehia lā makahiki, he hoʻokahi kenekulia paha, a hoʻi hou kula kākou i kēia mea o ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao. A i loko nō o kēia mau mea um, a kākou e noʻonoʻo nei o ka ʻōnaehana hoʻonaʻauao, ʻo ia hoʻi kēlā mea i kāʻili ʻia, ʻo ia ʻo ka ʻōlelo kekahi mea i kāʻili ʻia, ai nō i loko kēlā ʻōnaehana. ʻO ka ʻāina kekahi mea i kāʻili ʻia, ai nō i loko no ka ʻāina, o kēlā palapala um, ʻōnaehana. A ʻo ka hope loa, ʻo ia hoʻi kēlā mau ʻike a kākou e mahalo nui ai, ko kākou poʻe ʻike kupuna. ʻO ia nō kā kākou mea um, ma kēlā palapala ʻōnaehana, no laila, hoʻi hou kula kākou i kēlā, yeah, a hoʻokuʻu wale aku i kēlā mau mea i ʻano ho, hōʻaloʻalo hoʻi ai iā kākou. Yeah, ʻae pololei. Well, he, he mau mea koe, um, but hiki ke hoʻomau i kēia pule aʻe. Um, mm -mm -mm. ʻOiai, you know, aia kākou ma mua i kēia manawa i loko nō o kēia moʻolelo, um, aia nō ma mua o ka makahiki 19, you know, haneli. Um, and i ka, i, yeah, aia he moʻolelo hou aʻe, right? 1906, loaʻa kēlā kiʻi o nā keiki e kuhi lima ana i ka hae Hawaiʻi, hae ʻAmelika me ka ʻōlelo one country, one language, one flag, you know, and pono kākou e kūkā kamaʻilio i kēlā kekahi. So, ma, ma, ma mua o ka pani ʻana i kēia lumi, ua mamake wau e nīnau aku iā ʻoukou ma ka ʻauwai inā he mau manaʻo paha ko ʻoukou Kahanu, Keakamai, Puluke, Kama. Actually, he, he nīnau kaʻu e pili ana ke kumu, kumuhana ma mua loa i kēia uh, kamaʻilio ʻana. E pili ana ka hoʻohana ka, ka T i nā ʻōlelo. Pehea lā ʻaʻole um, he nui nā inoa me ka letter T. Like, nui nā inoa kapakapa paha, akā ʻaʻole ka inoa Hawaiʻi. Well, ma loko i tou ʻohana, uh, he mau poʻe me kēlā inoa, uh, tou mau ʻanakala, tou mau ʻanakē nō hoʻi, me ka T a me ka S uh, hoʻi. So, ʻaʻole nō nā poʻe ma waho o Kīpahulu, ʻaʻole i koe aku ia. Mm. E, ʻo ia nō. Hmm. He nīnau maikaʻi kēnā e Keakamai. Um, but yeah, pololei nō kā Kamaiwaleʻau nei. Ai nō paha e ola ana i loko no ka ʻohana, kekahi o nā ʻohana. Um, hoʻomanaʻo kula wau iā mākou e ʻoki ana kēlā poʻe lola. Um, A me me mānaleo ʻo Ipo lāua kona kaikuaʻana ʻo Pualei, a ʻōlelo ana ʻo ia no kona no kona tūtū ʻo tona kona kona tūtū ʻo Iakopa. Akā ʻōlelo ʻōlelo lāua kēlā ʻo Tūtū Topa. Yeah, so loaʻa nō kēlā ʻano mea o ka um, o ke kapa ʻana aku i, i inoa a hoʻokomo ʻia akula ka T. i pani no ke kē kahi manawa. Um, ai ma laila nō ka nani hoʻi o kekahi o nā ʻohana, ʻeā? Um, loaʻa nō nā inoa kapakapa kahi e hoʻohana ʻia ai. Pehea ʻoe e Kalanikai, ua loaʻa paha kula kēlā ʻano mea? ʻAe, ʻae pololei nō. A ma, ma kuʻu lohe ʻana, ka hana ʻana me ka tī, a ma ka hale, eh? A ma, hele ʻoe ma ke kula, hele ʻoe ma ka hale pule, i ka manawa lākou i kākau ai, a hana me ke kē wale nō. ʻAʻole e, e hāʻawi aku i ka inoa o nā pēpē me ka tī. E, pololei nō kēnā, ke, inā, hoʻomanaʻo wau i kaʻu leka ʻana aku iā, um, iā Kahea me Ipo. Kahi manawa ke, ke leka aku wau iā lāua, um, ʻo kā lāua leka ʻana mai, ʻaʻahe tī i loko no kā lāua leka ʻana mai. Um, pā ma ka walaʻau ʻana, ua loaʻa nō ka tī. Yeah. Um, no laila, ma ke kakaha paha, ke kākau ʻana paha, ʻaʻale nō hoʻohana ʻia ka tī, but wau hoʻohana nō. Hoʻomanaʻo wau i ka hānai ʻia oʻu, aia kekahi tūtū ma ko mākou hale pule, ʻo kona inoa waena ʻo Te Manuhāʻaipō me ka T. A he, a ua nīnau wau iā ia, pehea he inoa Tahiti ia? ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole, he inoa Hawaiʻi. A, you know, hilinaʻi wau iā ia, but ʻo ia nō kona inoa, Te Manuhāʻaipō me ka T. ʻAe, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Ua. Aia kahi moʻolelo me tou ʻohana, a i kona manawa i tou ʻanakē, ua, ua hānau ʻia ʻo ia, a kona inoa ʻo Tuhi, a eia naʻe, ma ka hānau palapala, huli lākou i ka inoa, a ʻoiai ka kākau ʻana ma ka Kuhi, ʻaʻole ka Tuhi. So, pēlā paha nā poʻe ua huli, huli ka inoa ma ka palapala hānau paha. Yeah, ʻo ia nō paha. Yeah, me kēnā, ʻai nō ka ʻohana koʻu manaʻo. ʻAi nō ka ʻohana. Um, well, ʻoiai ke ʻane um, koke aku nei ka hora ʻekahi, mamake wau e mea, inā palepale aku ʻoe i kaʻu, he aha kēlā ʻano mea, ka profile? um, inā palepale aku ʻoe i kēnā, aia nō kaʻu helu leka uila, ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a inā um, um, leka mai ʻoe iaʻu me kāu ʻikepili helu wahi a me kou inoa, mai poina kou inoa, um, loaʻa kula nā inā palepale ʻoe koʻu um, kaʻu kiʻi ma um, kēia wahi nei, ʻai kula he hae, um, i ʻāiana ʻia ma luna o ka pale, paleʻili, um, a loaʻa akula kekahi mau um, swag i hiki ai ke hoʻouna aku iā ʻoe. No laila, huli aku ʻoe i, um, i kaʻu mea, a laila, um, um, hōʻike mai kāu helu wahi. Ma, ua paʻa akula kēlā iā kākou. Um, E namu ana kēia i, i maopopo iā kākou a pau. Um, for those of you who are in our room and listening in on our conversations, mahalo nui for joining us. Um, before we close this afternoon, um, as, a, as we celebrate Mahina Olelo Hawaii, uh, Kanaeokana has a bunch of uh, swag. If you take a look at my particular profile picture, there's a, um, an iron-on swag, which is uh, the High Hawaii. And earlier, um, Ekela was mentioning uh, Luka, um, as well as um, Kamehameha Ekolu, Kauikeaouli. Uh, we got a number of swag that you can actually, you know, email me with your name and your address. And then what I'll do is I will drop a bunch of that stuff um, in um, in the mail and you can go and it'll be sent out to you and you can actually it'll also have iron-on instructions on how to get it to um, to be on on whatever clothing you decide to put it on and then uh, some additional Olelo Hawaii Oi swag as well yeah A ua He mau manaʻo anei kā? Yeah, ua mamake wau hoʻomaopopo iā ʻoukou e mālama ʻia ana ka hana haipule ma ko mākou ʻekalesia kēia Lāpule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ah, nani, nani. No laila, ma o ka pūnaewele Yeah. ʻana, a i ʻole hele kino No, hiki wale? ke hele kino, hiki ke um, eʻe ma ka Zoom. Um, no laila, inā hoihoi, um, hiki iaʻu ke kau i ka helu Zoom ma kaʻu profile ma hope o kēia. Oh, mahalo, mahalo. He mau hoʻolaha paha kā kekahi? A kala mai i ka lā 18 ma ʻaneʻi ma Maui nei, mālama ʻia ʻo Ola Ka ʻĪ, no laila, inā he poʻe hoa ʻohana, poʻe hoa ko ʻoukou, haʻi iā lākou, hele mai, hele mai, a, a launa pū mai, hoʻohanohano, hoʻolauleʻa i ka ʻōlelo makuahine o kākou. A ma ka ʻōlelo, ma ka namu, Yeah, if you are on Maui or you have ʻohana or hoa that are on Maui, um, on the 18th, we have a beautiful celebration that's about to happen for ʻŌlelo Hawaiʻi at Queen Kaʻahumanu Shopping Center from 10 to 2. Nui ana ka leʻaleʻa, nui ka hīmeni, ka um, launa kanaka i ka ʻōlelo makamae o kākou. No laila, mahalo iā ʻoukou ke komo ʻana i kēia lumi a ʻike hou ʻana i kēia Pōʻalima aʻe. Like nō ka hola, ke kau ka lā i ka lolo. Komo mai. Mahalo. ʻO ia. Aloha. Aloha. Mahalo. Mahalo. Iesu pū. Iesu pū. Aloha. E pū. ʻO no māua ka mea moderators hoʻi. E haʻalele no maoli na lākou, e. Oh, e, pehea ʻoe, maikaʻi nō nō. E, maikaʻi. E, ho, e hoʻomaka kāua i kekahi lumi hou aʻe. ʻO ia nō. ʻAe, aloha.